Hallelujah, hallelujah, hallelujah. E toi folo fama fatal fatu sa mola tu pele ni vai ngole uli ole tato por kalame nei ole manai ole manava nga venga ole fama ole uli ya maspo ole fatul ngai no tato por kalame pe ona masani ai e toi fa felo ia toi pa ia man malu so tato watu pele sa mo malole fo laule ne yaso malo fo ile tawatai malo fo ile fato toi 𝚗𝚜𝚑𝚗𝚡𝗏𝗡 sa fenga yai fa felo ya tul pa ia mo lungo so tato wa tunu mai lava yona fato mtumunga se ia o yona fa felo ya tul liva ngole fiafi ia isio tato atunu mo le tko fa malo ya ilato malava na usei 𝚗𝚑𝚗𝚑𝗏𝗡 vole ne yaso malole fa malosi malofa yo faiva le utato wanga tfo ile fai ungole ne yaso bi ia le lofa malanga le yo le tua ia o manuia itato le lofa mai o le li malo lava le tau ia o mo fo ile ne yaso o le yaso nei wa yaso muli ne masino utato savalia fa tai le tua ilana pui puinga malana tau singa ia te itato ole soina ne o tato manai ole manava nga wenga ya pe yona yai ya fitai ya fatalo fatu lau le tala lei mai lava ila fina wenga tofia le tua se ia o lava I tato ainga kalisia nu malal fanga ya mano lava fa yo le faiva ya fa felo ia tfo ni vaenga le fiafia ila to malava o maua mai tato po kalame ilunga o penga tfailangi e tato nunga ia wasi ngao tato balabala ya ono nisi lavo fuafanga malabala wina ai whaafitai le tua leo mwhaion tato toi whaila ili whaatasi mai o le li ia te tato whaafitai lau tau tatalo whaafitai lau tau tapua inga ia o lo manuia ai lau whainga ruenga le tua ia walfina ngalo le li o lo puno no mangalo le ai mo le toi fa malo ma fa tete le lava le sunga le fa fenga ia matai a fatutu ia tu sa mal tato por kalame le oli pe ona ia tato tapa sao fo longa fa le nganga ia le ngata foi le tato vai aingo le oli le tato ai mai no ma mau le ala pe ona fa foi mai foi sunga fa fenga ia fiu ia malo bi ia lava le tua tato yai I yaso amuli, tato yai yaso mulimuli, o tato yai yaso whainga tā wa uma o na valo mai le tuspa ia, evi ia le alofa maleanga le leo le tua, ilo na alofa tausi ia te tato, iom whai e on tato toi maua le nei awanoa, wawa iatu sila mai, ma whaafonga mai fo iso tato wa tunu le auto wa mai o le au whainga ruenga, ia e mo moli atu le fionga le tua mo oi, malo ainga mo le tol fa malo I wo mo pa angal tato gala leo po tato misiona ia tu sa malau tau te talo malau tau tapo inga ia lo mau ai peale malosi mau al fa malo longa le tu le fenga venga e tu fa ma fa so ia o el fina ngalo le tu ile taimi ma le taimi o le tato manai le manava ngaluenga ia nau wa fa autuina mo tato nei vaenga le fiafi au le fefe au le 𝚘𝚑𝚗𝚑𝚡𝗏 o le isaia na fasu matasi lo fai posfulu io ina le ole amo me isi fa manatu mo tato nei vaenga o le fiafi fa pele fai tawino le fiong pa ia le tua au e te fefe au wau te ia te oi au le 𝚘𝚑𝚗𝚑𝚡 au wau au o loa tua o te fa amalo sia oi e moni o te fesoasoani ia te oi e moni o te tau fia oe I lo ulima tau matau e iai le ami o tonu I ia la le atua le vaenga o le fiafi ono le wha manatu mai o le upu a le atua ia te tato o upu ia le perfecta o Isaia po o le au auna le atua po le tangata o le atua e tau watu le nuu o le atua 𝚗𝚑𝚍𝚎 I nā whaalolongo ia o tau ilumo Iova I le aso nei. Mai leo tala le perfecto Isaia, ua whaapea mai Iova o au, au ale fefe, au ale 𝚘𝚑𝚗𝚑𝚡𝚏,
Me le whaitaunga o le whiong pa ia le atua, o le wholafolanga mua lo iaina, a wao wau lo atua, o te wha malo sia oi, e moni o te whai atu ia te oi, o te whesoasoani ia te oi, o te tau fia oi lo lima tau matau, e iai le ami o tonu. Amene. E wha lava wholafolanga te tele o ta oto i le mau e pe on tātou whaitauina. Ia ona tātou malolo lea, o le tātou Manai o le Manava o Galuega, o le toi wha manatu, o le toi tu la au atu, o le toi fangu atu o le upo le atua, e wha pei ona tau atu o le perfecta i le nuu o le atua, le sa vali ma le fe au mai le atua, i 𝚟𝚑𝚍𝚎 au le fefe. Au wao te ia te oi. Au ale fe tepa te pai. Au wao au lo o tau atua. O te wha malo sia oi. O te whesoasoani ia te oi. O te tau fia oi lo lima tau matau. E iai le ami o tonu. E mana tua mai le amatanga o le whesanga ina ale perfecto Isaia ma le nu o le atua. Na wha manatu ai e Isaia ia 𝚟𝚑𝚍𝚎. I nā whaalolongo ia o tau o nuu tūma tā whanga i o luma. O nuu mawhoi, ia toi whaafowina lo latou malosi. Ia whaalata mai i latou i lumo Iova. O na latou tau tala ai lea. Ia latou whaalata whaatasi. O le whaamasi nonga lea tua. Amen. E leo tūla whainga i tātou e lea tua Samoa. Au tātou wanga atu, ma tātou sāvalia leisi afa muli o le nei tausanga. A tonu fōi o lo e whaafonga mai le nea fiafi. O lo o iai o e se taua tele, o lo o iai se maunga o lo lua whaasangai, o lo o whaasavalia o e le atua i se vanu. Vi ia le atua, ai whai mai e ale perfecta, le tangata o le atua, 𝚟𝚑𝚎. Whaalolongo ia o tau o nuu tau ma tā whanga i luma Iova. E tau Iova mo o tau. E toi whaafowina e le atua lo o tau malosi. Amene. A whaiwa e vai. A whaiwa e le mautonu. A whaiwa e le iloa po whea te whaasanga iai. Mai le whaamanatu o le tātou Manai o le Manava o Galuega. I saia i le nuu o le atua, whaalolongo ia o tau i lumo Iova. E toi whaafowina ai lo tau malosi. E whapewheo na whaafowina o lo tau malosi. Whaalata ia Iova. Amene, ele lei ai lau tau tala, ele lei ai lau whaalongo, ele lei ai lau vaai. Amene. O lo ta oto ai nā le whaamasinonga le atua. Fai mele o le tala ale perfecto Isaia i le nuu o le atua, 𝚟𝚑𝚎. O ai ea nana whaaoso mai leu wahami o tonu mai sasai. Amen. Le isaisi. Wa na o le atua e tonu lana whaamasinonga. Vi ia le atua. Wa na o le atua e malama i lau savalinga ma lau folaunga. Lewa te atu le atu vasa, le isi ono, tatou savalia, le fitu masina, o le nei masina, o le nei tausanga. Na o le atua e malama i a te oe ma lau savalinga, malama i lau au nanga, e malama i lau tautua, e malama i lau au nanga i to tonu o lau ainga, o le Galuega le atua, o fea lava lo e ngalue ai, to tonu o le nuu ma le tu malo. Ai ala o nanga i le malo le atua. Me leo tala al perfecto Isaia. O ai ea nana whaoso mai le ami o tonu o le atua mai se sai. Le ai se tasi e tusa ma le atua. Amene. Le ai se tasi e tusa ma le atua o lo tātou au nai Samoa le atunu pele. Pi ia le atua. O le na ia avatu le malosia 𝚟𝚑𝚎. O le na ia whaanganganaina 𝚟𝚑𝚎. O le na whaapupulaina mata o 𝚟𝚑𝚎 i wavenga ma mea te tele. Taula o lo whaatuatua i le atua. Amen. Manai o le Manava o Galuega moli atu mo oi. I ia le atua. O le atua lea.
na ia whaatoi laloina tupu, o i latou uma o ena whaasanga tau le nu o le tua. O i latou uma o ena whaasanga tau i le i o i mata o le tua, le pele a le tua, le fatu o le tua, le nu una osi fea ngainga ma le tua. Mai lai o le tala perfecta o 𝚗𝗒𝗌𝗚𝗓𝚗 i ngā whaalolongo ia o tau i lumo i oba. Wai le ise tase tonu lana whaamsinonga e pei o le tua. Amene. Mi ia le li o le na whaatoi la loina tupu. Wa ia tu ina atu o tau e pei o le efu i lana pelu. Wa tu ina atu i la tau i lana au whana e pei o le tangutungutu o saito wa ta apei. E bai wha maoni o le upo a le tua. Amene. Po le ale whainga taha. Le ale matui tui. O le ale o ona o le wholaunga ma le sa valinga o lo tātou iai. Taula o le whaatua tua i le tua sa moa le tunu pele. O lo o a ngai mai mea te tele. Le tofo ina o le kalesia ma le whaalenga ina o le kalesia. Ai matau tia fo i le a ngai mai o le tua. Le anga o le atua o lo mua ia te i tātou. O le atua o lo muli mai ia te i tātou. O le atua wha maoni o lo sisila mai o na fufonga i lunga o lana wha nau filifilia. Ameni. Mi ia le atua. Manai o le Manava o Galuega muli atu mo o e aua le fefe. Aua le fe tepa. Mai le fololanga mua a wau te ia te oe 𝚗𝗒𝗌𝗚𝗓𝚗. Ameni. O te le tu la fwa ia te oe. Tolu o te wha malosia oe. Wha o te tau fia oe lo lima tau matau. O iai le amio tonu leo iova e oso mai fea. Le tui sasai. Mi ia le li. O awala e te popole i tangata o lo tuli loa mai a te oe. Awa e te popole i tangata o lo tau ai maa mai a te oe. Awa e te popole i ngā ruenga whaasala vei ale fili. Awa uma o na manu maloina e Iesu ke riso lo tātou tau ai lungo le sa tau. Awa le fefe. Awa le fe tepa. Wha manuia le tua. Ia te oe sa mo le tunu pele. Ia o le tātou Manai le nā o le Manava o ngā ruenga. Wa uma lo taimi. O lau tau au auna e tau tua mo o e Samoa. Wha manuia tele le tua. Tātou tau langa fiafi le awa a ngai atu. Saunia matapena ina e le sunga le whaafi ngainga ia fiu. Wha manuia tele ia le ia ngā luenga o tutoi o le nei fiafi. Mai se foi o le whaata o i tau whanga. Ia maua se malolonga le lei. Ia wale aso fou o lo fotua i mai le lofa ma le anga le lei o le tua. Wha manuia tele le tua le tino ke risu. Tu maui le tua lona vi inga. Nei maso umai o le whaavavau. E whaavavau lava. Amene, ma amene. To God be the glory forever and ever. Amen and amen and amen. Shalom, shalom.